guys, good morning. There are my all guys. Welcome to my another vlog guys. Ini vlognya जोबोद interesting जानो हागौ. So guys, नोंथांमोनाबो आंजों लोगोसे लांबाय थादो. So guys, आं दा ड्रेस गानग्रोनानै लाग्रोनि. So guys, बिदिब्ला गारियाव गाखोनायाव लोगो मोनसिगोन आरोना. Guys, आरो उनजोंबाबो guys. So guys, नोंथांमोनाबो नायलांबाय था आरोना. Sekas nih sengga, di balik lagi sini nih. Oh, ini ber. Persegul itu gimana? Guys. Sekas sengga ada serius ladar na. Guys, nih bedo kano. Salang nih deh. Nih salang nih dar na. Ini lama yang cipta satu kan, abdar na, guys. Itu apa nih? Makobar. Bujang. Wah. Beri bodoh tangani kita sih nggak? Dari tangani masa kan tak sekarang juga, masa kan tak garanti karena. Kemana itu? Wah, mahan dulu nggak? Yes bro, game. Guys, no kayak ini, guys. Mana zakan endang nana, guys, gila kasih sini. Balik. Woi, gue pada nama. Ini makobar. Itu makobar. Oh, nunglet. Oh, धन्यवाद. So guys, no, kamu menjawab aku benar na, guys. Ready guys? We're gonna nine the guy. Very excited. Get the news guys, nonton bang tonton benerin guys. Nonton bang tonton So guys, nih bener bener na buka mati sama geda. Guys, yang biasa bagan kita masih. So guys, kesini nih bener na guys. Nonton mana bagai mungkin komen section aku nih udah na. So guys, begini kan, barang kesang gila guys. Yang dari mati guys.
Mana udah? So guys, जों दा भैरबकुन्द मोनसिगोन आरो ना बारा गोजान गैला 9.1 किल'मिटार दंबावो गाइस नैबे मोनसे टाउन मोनदों आरो ना गाइस मा टाउन होनो बेखौ आं मिथिया बारा गोजान गैला आरो ना गाइस मानसिफोरा फट' लागासिनो गाइस आरो दङ आरो ना गाइस बासाव मोनफैजोबाखै मानसिफोरा भिउखौ माबोरै नुदों नायनानै मा खबर मोजां भुटाननि कमला लादों भुटाननि कमला kayak getar आरो ना kabar hai hai So guys, हम लोग आया है भैरवकुंड नहाने। बाइक लो ना मैं आकाश कर bayar ना itu cepet banget nih guys gede juga loh mana bayi tengok cari lagi nomor nah guys अरे भाई जों बड़ा लोगो So guys, जों दा भैरबकुन्द मोनफैबाय आरो ना guys जों दा गारि जाम जानायाव फैबाय आरो ना गेटआव guys जों दा गारि पार्किं खालामनो नागिरदों so guys जों दा थांगासिनो गारि पार्किं खालामनो so guys नैबे लामा जिङाव कमला आरो आनारस फानदों आरो guys गोबां मानसि भिर जादों आरो guys Raza one shop बै जों आरो so guys नैबे लेफ्ट साइडजों दैमा दं आरो बै साइडजों
Gari parking kalam bayar na, guys. पानी बोतल तो लक्षी शेट मत कर लेंगे So guys, ini tamar bayar na. Mabar nang ke, menbena nih. Pero kon temen bena, muzang nang deh. Mabar nang ke, pero kon temen bena. oh musang mundur Rung, mari nang ke. Kiwa muzang na. musang musang deh Wah, mabar nang ke, sundus. kamu bah ये तो खुद खुद ही बात है जला जला kamu Hiburan dengan. बाबा कोला रखो कोला है ओए यार पूरा उठा Back sighting. Ore, besang wal dengar na, guys. जों दा बेजों ससे थांनानै नायना फैनोसै guys. Bhutan. Guys, जों दा दासो भुटान गेटखौ मोनसिगोन आरोना. Guys. 아이 단층 뭐일래?
गाबोन एसेनो